Bismillah. Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan channel kegiatan ibu. Kali ini ibu mau cuci mata di Mutiara Super Kitchen. Belanja apa, Bu? Ini koleksi ayam jago, semuanya ayam jago. Ya, ayam jago, ada mangkok, piring. Ya. Bermerek juga ada, mau model apa aja ada. Itu tuh belirik bawah bener.
Ya itu. Ya itu. Oh ini kelas. Iya. Beli apa, Bu? Ibu Fatma beli apa? Beli dua. Masih. Oh, ini kita di mana? Mutiara Kitchen. Oke. Bandung. Bu Erni langsung yang dipegang kuning juga. Lagi suka kuning dia. Lengkap kan? Segala ada. Jadi kalau mau ke sini harus direncanakan beli apa dulu. Kalau tidak kita bisa kalap deh. Kayak ibu. Terima kasih sudah mengikuti kegiatan Ibu. Jangan lupa subscribe, share, like, dan komen ya. Wassalamualaikum. Berapa, Mak? Beli tangkut di sini di Bandung. Beli deh.